Saluton al ĉiuj, jen doktoro Loĉjo. En antaŭa epizodo mi klarigis kiel oni publikigas sciencan artikolon, kaj je la fino mi menciis ke la mona aspekto estas tikla afero. Tiom tikla ke mi devas malkaŝi ion al vi. Vi kiel civitano pagas sciencon kvarfoje. Vi pagas sciencon kvarfoje. Kion mi celas per tio? Nu, multaj sciencistoj estas pagataj per la ŝtato por fari esploradon en publikaj universitatoj aŭ institutoj. Kaj vi, per viaj impostoj, vi donas la monon kiu estas necesa por pagi la salajrojn de la sciencistoj kaj inĝenieroj, por pagi la oficejojn, la komputilojn kaj aliajn ilojn kiujn ili uzas. Malmultege da homoj scias, ke kiam sciencistoj volas publikigi siajn rezultojn en scienca revuo, ili devas pagi por la eldonado. Jes, ni devas pagi por havi niajn artikolon publikigitan. La prezo dependas de la revuo. Kelkaj estas senpagaj, kelkaj estas pagaj nur post difinita longo de la artikolo, aŭ kvanto da figuroj, sed kelkaj povas esti tre multekostaj. Temas pri centoj aŭ eĉ miloj da euroj per artikolo. Kaj malkiel verkantoj de romanoj, ni ne ricevas enspezon aŭ tantiemon el la vendo de la revuo. Ni fakte forlasas preskaŭ ĉiujn aŭtorrajtojn pri la artikolo. Se ria lando estas sufiĉe riĉa, la sciencisto ne pagas per sia propra mono, sed uzas monon de la instituto aŭ universitato kie ri laboras. Kaj tiu mono venas de viaj impostoj, do vi pagas denove. Mi menciis la vendon de la revuo. Fakte, por legi la artikolojn oni ofte bezonas abonon al la revuo, kaj tiu abono kostas multe. Temas pri miloj da euroj ĉiujare. Des pli, ĉar la plimulto de la sciencaj ĵurnaloj estas regitaj de nur kelkaj eldonistoj, ĉefe Elsevier, Wiley, Springer. Do la universitatoj kutime devas aboni al aro da revuoj. Kaj de kie venas la mono de la universitatoj? Jes, de vi. Sed vi pensas, eble mi povas aĉeti nur la artikolon kiun mi bezonas. Jes, tio eblas, sed tio kostas proksimume 30 euroj. Mi jam trovas tion multe kosta, do imagu por homo en malriĉa lando. Tio povas krei strangajn okazojn. Ekzemple, kiam mi laboris en Delft, mi publikigis artikolojn en Astronomy and Astrophysics. Sed la Universitato de Delft ne plu havas abonon por tiu revuo, do mi ne povis elŝuti miajn proprajn artikolojn post la publikigo. Kaj tio estas des pli stranga, kiam oni pensas, ke ofte vi elŝutas kaj plenumas ŝablonon por la artikolo, do la plimulto de la aranĝo de la artikolo estas farita per vi mem. Pli kaj pli tiuj revuoj nur havas retan version, do ili ne plu havas kostojn pro la presado kaj poŝta sendo. Tamen, la prezo de la abonoj daŭre kreskas. Mi ne diras, ke ili ne devas gajni monon, sed ŝajnas al mi, ke la giganta kresko de profitoj de tiuj firmaoj baziĝas sur volonta laboro de la sciencistoj kaj ne respondas al la kostoj de la eldonado. Elsevier, ekzemple, ĉiujare dum la lastaj 10 jaroj havis profiton ĉirkaŭ 30%. Krome, kiel mi klarigis en antaŭa epizodo, la artikoloj estas reviziitaj per kolegoj. Tiu revizio necesas tempo. Kaj kompreneble oni imagas, ke tiu laboro estas pagata per la eldonejo. Kompreneble ne. Kion vi esperis? Sciencistoj revizias la artikolojn de la kolegoj, laborante kiel volontuloj por la revuoj. Do tiu tempo estas prenita sur la nia, do denove vi ne rekte pagas por tiu parto de la procezo. Vi eble miras kaj demandas vin, kial ni akceptas tiun stultan situacion. Unue, malpleno da eldonejoj posedas la plimulton de la revuoj, do ili havas kvazaŭ monopolon. Kiel sciencistoj, ni bezonas la revuojn por aperigi nian laboron, sed publikigi en famaj aŭ respektataj revuoj gravas por esti videbla, kaj konsekvence progresi en nia kariero. Tial, eĉ se iliaj kondiĉoj estas neelteneblaj,
sciencistoi daure sendos iliain articoloin al tiui revuoi. Quelcae revuoi, sen pagai, estis creitai, ciui estas controlatai de universitatoi, cae ne eldonistoi. Sed ili aperis gis nun en malmulte da facoi, char ili estas novai, ili ne estas famai, cae pro tio ancorau ne tre allogai por ciui sciencistoi. Same kiel por aliai temoi, la iuna generatio estas generale pli conscia de tiu situatio. Sed bedaurinde iunae sciencistoi estas ancau tiui ciui comensas tiaen carrieroin, cae pro tio dependas de la famae revuoi, controlatae de la eldonistoi. Pli cae pli tamen aliai solvoi creigas. La movado de la malferma aliro crescas. Tiu movado celas igi la resultoin de scienza esplorado pli alireblai por aliai sciencistoi, sed ancau por la generala publico. Novai ebloi aperas kiel archive, kie sciencistoi povas alŝuti iliajn artikoloj por ke la komunumo trovu ilin senpage. Kaj tio tute laŭleĝe, ĉar multaj revuoj akceptas alŝutadon de antaŭrevizian version aŭ eĉ akceptatan version. Denove la sukceso de tiu movado dependas de la fakoj kaj de la generacio de sciencistoj. Ancau menci indas che publicae institucioi pli cae pli subtenas la malferman aliron, cae nun devigas publicigadon en malferma aliro por resultoi ciui estis trovitai danke al publica mono. Tiu movado gravas por sciencistoi au studentoi en malricai landoi, ciui ne povas atingi la articoloin por iliai studoi au esploroi. Same por vi, kiel civitano, raitas informigi cae havi aliron alla articoloi, despli ĉar vi kontribuis al la esploro. Ĝenerale scienco povas gvidi civitanojn kaj politikistojn, kiam ili bezonas kompreni la mondon kaj preni decidojn. Se la aliro al la rezultoj de scienco estas malfacila, tiam kreiĝas baroj kaj limigoj en nia kapablo agi kaj efike plibonigi nian mondon. La diskonigado de la rezultoj, la interŝanĝo de la ideoj, estas la bazo de la progreso de scienco. Do malferma aliro estas ancau utila por scienzo cae por sciencistoi mem. Conclude, calcae consiloi se vi volas helpi. Se vi estas sciencisto au civitano, subtenu la iniziatoin por la malferma aliro de scienzo. Viai politikistoi ancau havas influon. Exemple, en calcae landoi, la universitatoi, la institutoi cae la registaro negozas cune fronte alla eldoneioi pri la presoi de la revuo. Do petu al viai deputitoi cion ili faras por subteni la malferman alieron. Mi metos interesain ligiloin e pri tiu movado en la prescribo, do ne hesitu rigadi ilin. Finfine, simple parolu pri la problemo. Ĉar kiel mi diris, multaj homoj eĉ ne scias pri tio ĉi. Tial mi invitas vin diskonigi tiun filmeton, kaj se vi volas scii pli pri la kulisoj de la scienca mondo, abonu la kanalon por ne maltrafi la venontajn epizodojn. Dankon. Ĝis!